Hello guys, I am Aloto Naga and once again welcome back to my channel. Aji moi ground report kuri ase, etiya Burma Camp te bohi ase, to Burma Camp te tate pharmacy olop choto wala ase, etu Pile Cure Center laga opposite te ase, etu dukan laga naam tu etiya Hallmark Commerce likhi kena ase, hoile bi tai laga complete name tu Hallmark Commerce Private Limited ase. To etu ki ase koile, etu tu finance department ekta nishina laga ase, government laga registered nai, etu hisab te tai khan tu hoi register kuri kena ase, hoile bi etu finance laga nohoi koi ase. To tai khan pra ki kuri ase koile, Naga manu ekdum bishi recruit kuri kena around 70, Naga manu 70 opor recruit kuri kena tai khan pura manu ke scam kuribole dia ase, aru enka kuri kena tai khan bi najani kena kam kura laga ase. Ajikali janibo parise, tai khan FIR lodge kuri ase, aru tai khan tu enika kam kura pichete tankha bi napai kena, etu 2 months saise, 2 manu ase, poila tankha ekbar dise, etu bi full tankha nadi kena, adha bi nadi kena ase. To etu nishina tai khan enika olop malik khan ke hudia baji kurisile, khushi kuribi koi ase, etu nishina tai khan media te aha ase, etu karne etu video to awareness karne banai ase. Etu tu khali Nagaland te nohoi kena etu Walmart Commerce Private Limited tu Manipur te bi, Meghalaya te bi, dusra jaga jaga te bi tai khan expose kura laga pura evidence pai kena ase. Manipur te bi tate militant group yate Naga Army koi ase, tate Manipur la militants khan pra expose kuri dia laga ase. Militant naam tu KCP ase, tai khan pra expose kuri di kena ase. Etu pura naam sam ase. Etu la tu moi la website te di kena thakibo. Apni khan comment section te pin kuri kena thakibo, etu download kuri kena apni khan pura puri lobi, kila mane moi detail pra tate likhi dabo. Tai khan laga ki ase, kinika manu ke scam kuri kena ase, poisa kiman khai kena ase. To tate militants khan pra warning di kena enika one day te rakha logo logo Nagaland te bi khuli kena enika manu ke scam kura shuru hoise. Aro manu khan ke enika innocent Naga manu khan pura recruit kuri kena etia pura tankha bi nadi kena enika tai khan ke bi scam kurila ase. Kunba tu Zunheboto pra aha laga manu ase, etia ghor loi kena boha manu ase. Aro enika kuri kena bishi tai khan tu problem pai ase. To moi khan detail pra janibo, etu tu introduction he ase. Etu nishina, etu kun represent kuribo, tai ke ekbar ekta duita moi khan question kura baji kuri lobo. Etu laga Walmart Commerce khan tu kinika apni khan janibo parise? Acha, etu Hallmark, etu moikhan la company etu advertisement ulaise. Etu bi Instagram te ulaise. Aro etu advertisement ula tu 27th July 2023 te ulaise de. Aro ena hoi kena, they gave us around 5 to 10 days to submit our documents. Aro ena hoi kena moikhan ke interview te matise. To interview te bi ini misa misi kotha khan ini hudia baji kuri kena hosa pra interview bi lua nai. Hoile bi moikhan tu kunba tu, tai tu recruit nokuribo, select nokuribo na ki bhabna kuri thakisile, ulta ulai kena tai ke bi loi kena ani thakise. To actually recruitment kura time te tu around 30 post hi thakise. Hoile bi kuria, ketia office te ahisile, it was more than 90. Aro ena hoi kena bishi manu ke recruit kurise. Ne, aro ena hoi kena moikhan ke 6 months training dibo koise. To 6 months training dia time te moikhan ke salary tu, first te tu tai khan salary tu according to the position, tai khan around 20 to 25 BDO khan, aro 15 to 20 itu tu credit officer, aro 10 to 15 tu itu tu relationship officer ena tai khan dibo koise. Hoile bi recruit kura piche te tu ini acha, tai khan 6 months training dibo koise. To training dibole time te tu tai khan 6000 aro 7000, 5000 ena dibo koise. To moikhan etu bi acha kuri kena kam kura shuru hoise de. To August mahina tu moikhan dia tu recruit kuri kena moikhan kam shuru kura tu, thik kam shuru kura piche te moikhan 1 month complete hua piche te moikhan la salary la time aise. To salary hudisele, salary bi full dia nai. First salary tu kunba tu 3000 paise, aro koise next month September la salary dia time te apni khan ke aro 3000 add kuri dibo koi kena koise. Hoile bi September la bi pa nai. Aro ena hoi kena first month la bi sob pa nai, September, October, ne? Aro itia tu November hoise. Itu la bi napai kena itia tak bi enika ahi ase. Aro next tu, moikhan tai khan ke, like, ki kobo? Moikhan ke ena, ni, moikhan la client khan bisaribi koi kena moikhan la duty thakise de. Kile mane itu Client kinika bisara apni khan tu? Acha, moikhan tu ena ase. Takhan actually first day to takhan target dibo koise. Hoile bi tai director la muk te pra ulai kena target to cancel kuri dise. To client laga hat te pra ki loi, ki ki loi, poisa loi na documents loi na ki loi? Acha, documents, tate documents to takhan la photo, takhan la passport, takhan la Aadhaar card, PAN card, aro PRC, aro land patta, aro itu for grantor tu takhan bi same mange. Grantor la bi aro land ID, passport. Poisa lo na nolo, poisa? Aro poisa tu ini according to loan. For example, small amount loan, micro loan lobo koile tu itu la hisab te like 1000 pra khule. Nohole bi 2000, 500 tak bi khulibole pare ase. 500, 1000, 1500, up to 6000 khule. Acha, to apni khan la target tu manu ke bisaribo, tai khan laga detail information lobo, aro loan dibo koi kena loan amount hisab te pra poisa loi loi. Hoi, hoi, hoi. To manu laga poisa loa pichete loan tai khan ke dise na dia nai apni khan tu? Itya tak bi moikhan la yate boha khan kun ke bi loan tu ekta bi moikhan la. Apni khan bi loan loise, hoile bi loan pa nai. Loan, moikhan bi loan loi kena ase, hoile bi pa bi pa nai, aro moikhan la client bishi manu bishi bisarise, kunba tu ini duita tinta bisarise, hoile bi kunba tu 10ta 20ta bi bisari kena ase, hoile bi itu khan la bi loan itya tak bi dispatch kuri dia nai. Itu matlab tu itu company tu apni khan pra public laga information loi ase, public laga poisa loi ase, itu pichete loan dibo koi kena promise kura ase, hoile bi loan tu nadi kena ase. Hoi, hoi. Aro apni khan bi tangka bi napai kena ase. Aro tangka bi napai. Itu malik tu kun manu ase, ki manu ase? Itu tai tu Manipur ase koi thakise. Assamese. Assamese. Nam bi tate itu kagos te likhi kena thakibo, apni khan tate pra puri lobi. Moi nam bi website te di kena thakibo, download kuribo paribo apni khan de. Itu karne itu tu comment section te apni khan sai sabi, aro description te bi sai sabi detail itu tu. Itu tu Manipur laga army khan pra expose kura laga ase. Aro sir, itu tai itya director, moikhan la director koa tu, tai first month tu tai ahi thake. Hoile bi ketia moikhan salary la point, salary la aro moikhan la client la issue ania shuru hoise. For 2 months, he didn't even step inside the office. Aro tai utu ase, itu kam karne ase, inika ei berai thake, aro moikhan la grievances tu tai nohune. Aro ekta kotha tu manager in charge, actually tai nathakise koile kunba ekta efficient officer nohoile efficient leader ekta rakhi kena tai ke handle kuribole dibo lage to. Hoile bi inika bi nohoi. In charge ekta dise aro tai bi moikhan la problem tu handle kuribole napare. Hudai din moikhan la problem ahi kena koise koile to, loan la koise koile, nohoile bi salary la koise koile to, hudai din director hi, director aha pichete director nahi kena kinika itu takhan la itu office tu kinika chulibo na? To itu karne. To sathi khan, aji moi khan tai khan la office te ahishe, office bi bon ase. To tai khan employee ase, office bon kurishe. Etu ki matlab ase najane, office kura manu khan pra media aha ase koisile, tai khan office bon kuri kena polaishe koi ase. Etu ki ase najane. Hoile bi apni khan FIR lodge kura ase koishe, etu hosa na nai? Hoi, hosa ase etu. Aro labour office te aji koishe? Labour office te jaise, hoile bi labour office bon kuri kena thakise. Aji Saturday ase, etu karne labour office bon ase koishe. Hoile bi FIR lodge tu apni khan pura milai kena kuri ase naki? Hoi, hoi, hoi. Aro tate kunba employees khan tu tate boss ke support kura ase, etu khan bi hunise? Hoi, hoi, etu tu ini kunba ina ase. Moikhan bishi meeting kuri kena ahise de. Etu salary karne aro indi client khan karne. Deadline bi moikhan kitaba tu takhan ke di kena. To last Saturday moikhan meeting te takhan matise. To moikhan la salary aro etu khan karne kotha kuribo karne. To moikhan, acha, moikhan la salary, takhan etu last Saturday te moikhan ke 3000 for 2 months takhan director pra koise koa ase. 3000 ekla di kena takhan ke pathai dibi. Loile loibi, noloile chari dibi. Ina koise. 2 mohina karne 3000 dibo. Yes. Aro etu lobo koile lobi, nalobo koile chari dibi. Aro aji, aro etu karne moikhan etu din te tu loa bi loa nai, aro ena hoi kena moikhan office tu moikhan hi decision loise, acha, moikhan group pra hi bon kuri dibo koi kena bon kurise. To yate ekta office etu Burma Camp te etu junction te ase, aro ekta tu Chimu te ase. To Nagaland te office duita ase. Hoi, hoi. To Chimu te tu takhan aro office kunba ini director ke support kura khan na, takhan ahi kena aro lock tu bhangi di kena takhan aro office chola shuru hoise de. To ina ha to moikhan itu din te bi moikhan koise, moikhan la aji itu din last din dise moikhan. Itu din te to moikhan la problem to solve kuri dibo lage na. Aru itu tak to bon kuri thakibo koisile, tate to khuli dise, yate to bon thakise. Aru aji ahi kena moikhan khulise. Acha. Hoile bi ki ase koile to, like, moikhan tai khan ke koi kena ase, to tai khan bi at least moikhan ke to jawab thik pra dibo lage to. Hoi, hoi, hoi. Itu nohoi kena moikhan la grievances ko tai khan hi, tai khan la own solution kuribo aru ina kena polai jai. Ne? To itu karne ini kun kun hoile bi, like, ki kobo, ina la jaga te naphasibo karne, itya moikhan eneka ase, itu karne moikhan la kotha to apni khan bi morom para huni dibi koi kena janai di ase. Naga manu khan eneka ase, aji kali advertise kura manu khan bi janibo laga ase. Age verify kuribo laga ase. Nijor Naga manu khan para advertise kura ase, to nijor manu, nijor Naga manu recruit kura ase. Hoile bi tate business kura manu khan to dusra manu ase tate. Miya manu hobi, Bengali hobi, kun kun hobi. Aru eneka nijor Nagaland ki para nijor Naga manu ke phasi ase. Etu to unacceptable ase. Hoi, nijor business ase, khushi ase. Hoile bi Nagaland te ahi kena Naga manu khan ke juka to etu to unacceptable ase. Etu authority khan bi bhal para bisaribo lage ase. Manipur te etu expose kura hisab te to tate government khan bi jani kena blind eye kuri dise koa ase. Etu matlab to government khan bi poisa di kena tai khan kam kurise koa ase. It doesn't mean Nagaland te bi eneka kunba Naga, to Naga leaders khan ke poisa di kena eneka juka ase eneka la bi nohoi. Hoile bi tai khan jani jani kena eneka bold step lobo para ase koile to matlab to Naga manu, nijor Naga manu ke backup ase to. Etu karne nijor Naga manu para backup dia ase koile eneka bi nakuribo lage ase aro janibo lage ase koi kena etu bi apni khan ke request kura ase aro apni khan ketia bi eneka kam nakuribi koi kena etu bi apni khan ke remind kuri dia ase. Thik ase, imane thakibo aro kiba update thakise koile aro bi second video bi ahibo. Etu karne notun hoi kena sa manu khan subscribe kuri dibi aro etu awareness ase, etu karne video tu kam se kam share kuri dibi koi kena etu bi apni khan ke request kuri ase.